Ond croeso i chi, a croeso i un arbennig bore yma. Da ni'n wedi gweld ti yn y bora ers dipyn, sef Megan Williams. A mae wedi gwneud... Rhaid i gael baneri, ond o'n i methu ffeindio nhw rwan i roi nhw fyny. Megan, mae'n hyfryd cael eich cwmni chi yn y bora. Tro cyntaf ers blynyddoedd i chi ddod, ond oedd gennych chi awydd. Yn Ebenezer, di dod yn aelod yn 58 i Ebenezer. Ond mae'n hyfryd...
Da ni'n gwybod beth i oed o nawr. O'n i'n meddwl bod y lot iau na fi, Megan. Croeso i chi gyd. Mae Malcolm yn mynd i gyhoeddi. Mae'n mynd i gyhoeddi o'r cefn bore yma. Yn fer iawn, yn hawl yn bryd, yn yr Eglwys Methodist hefyd, ddarin wrth y lliw, Gwasanaethau'r Cymru, talu teyrnged yr cof a Betty Wyn Davies, a wedyn mi paned yn y neuaddwyr yn sy'n cyntaf. Y mis, gan bod yn nwyl y banc, ni fydd y cwrdd gweddi'n os ymwori. Bod yn ei mawrth, bydd y ffrindiau bach yn cyfarfod, a hafryd coeddi bod hwnna'n llwyddiant mawr. O'n i'n bod yn ei mawrth fatha, mae'r nifer yn cynyddu, mae yna forlwm na, mae pobl yn gwirfoddoli i helpu, a mae hwnna'n ni'n air hadau, mae hwnna'n bwysig iawn i ni. I merched, mae agor y tyfiant yn mynd i ysgol Mynydd Bachan, a diolch am reni. Mae angen mwy o wirfoddolwyr wrth gwrs. Wedyn, llyniannau John Gornel Reid yn y Tafarnel a ddim merched. Mae John yn arwen tîm hyfryd o fynwo, Joy Carol a Les. Pob ennill i chi, yn waith allweddol. A'r sy'n nesaf os dyw angen, am ddeg yn cefn mynydd, am 3 o'r gloch yn rhywun, am ofal Allen, a Anor yn Brension Bay Church yn Bedwar. 3 blynedd i dalu sylw, a gyngerdd mor sercher yr 20 o fai, Eglwys San Teilo, i'r hyn o'ch chi ddim yn siŵr ble mae Eglwys San Teilo. Eglwys Catholig hyfryd yw'r adeilad acoustics. Garol, ys y Fox and Hounds. A ydych chi'n gael fe gobeithio bod y tro cynnar, sy'n 10 pwynt ar un, a mae plant fel mynd am ddim, a mae'r reilw i Lysen y Tynodder. A ni'n edrych mlaen i groesawu Lloyd Messi a'r cor boes Grant Fawr. Ni'n edrych mlaen yn fawr o'n eisiau fod John Megden. Nos Fercher, drydydd ar ddeg, yn yw, ddim yn nos Fercher nesaf, am wythnos i nos Fercher nesaf, yn yr Eglwys Methodist oedfa undebol. Yn yw, cyngor y Eglwys Cymraeg Caerdydd, a'r Eglwys Cymraeg Caerdydd i gyd yn dod i gefnogi wythnos cymorth Cristnogol. Ac yn yr arweinydd yn Gymru, mae ddim yn clir i'r siaradwr am ysgol hwnnw. Fe'n i bod o waith bych. Fi wedi bod yn cael aelod o'r gymryd Cristnogol yn gweithredu yn ysgrifennu fel lawer. A fi'n o dro i dro yn erbyn lot o ynelion ac yn meddwl am y trodi mawr sydd yn Kenia ar ymgylchedd a newid ar y ffaith ar bobl. Can i gyd bod yma cael yn ymwneud. Ac wrth y gwein yn yr un elfen, ddau sysgyn cyntaf, a diolch i Teidir ac Alun am gludo unrhyw hodd yn bwyd chi roi i ymwys gobaith yn helpu y digartref a'r ymgweithwyr lloches.
Diolch yn fawr i chi, Malcolm, am y cyhoeddiadau. O'n i di anghofio rhoi un cyhoeddiad ar gyfer nos Fawrth, atgoffa'r diaconiaid bod yna gwrdd diaconiaid nos Fawrth, am yr amser anarferol chwarter wedi 7 yn Caffi'r Methodistiaid ac ar Zoom hefyd. A mae'r chwarter wedi 7 yn bodoli cyn i mi ddod yma, oherwydd o'n i'n deall bod na anghydfod ymhlith y diaconiaid, 7 ta hanner awr 7, ac oedden nhw methu cytuno. Wedyn ddaru nhw benderfynu na ni gynnal y cwrdd am chwarter wedi 7. Mae Malcolm yn cadarnhau bod hynny'n wir. Diolch Malcolm. Fi am i ni ddarllen rhan o Salm 99 wrth i ni addoli hefo'n gilydd. Yr arglwydd sy'n teyrnasu, felly dylai'r gwledydd grynu, boed i'r ddeiar gyfan grynu, o flaen yr un sydd wedi orseddu. Uwch ben y ceriwbiaid, yr arglwydd ydy'r un mawr yn Seion, yr un sy'n rheoli'r holl bobloedd, boed i bawb daddoli di, y Duw mawr rhyfeddol. Ti ydy'r Duw sanctaidd, ti ydy'r brenin cryf sy'n caru cyfiawnder. Ti ydy'r un sydd wedi dangos beth ydy tegwch, ac yn hybu cyfiawnder a chwarae teg yn Jacob. A ddolwch yr arglwydd ein Duw, ymgrymwch i lawr wrth ei stôl droed, mae e'n sanctaidd. Ac yna y gweddi bach, gai ofyn i chi ymateb hefo'r print bras, clodforwn denw o Dduw. O Dduw ein tad, helpa ni yn awr i agosau ata ti, efo calonnau diolchgar, i ddyrchafu i ti ein mawl. Am bob rhodd berffaith o'th gariad, ac am dy holl ddaioni a thrigareddau i ni. Am y bendithion tymhorol a ddaw i ni o ddydd i ddydd, am dofal llawn cariad drosom, ac am dy ffyddlondeb di-derfyn, clodforwn dy enw o Dduw. Am gyfoeth a phrydferthwch y byd o'n cwmpas, am ffrwythau'r ddeiar a'r cynheuaf yn ei bryd, ac am bopeth sy'n hawddgar a theg, clodforwn dy enw o Dduw. Am ein pleserau ac am bob dedwyddwch a ddaw i ni yn ein bywyd bob dydd. Am holl fanteision gwareiddiad ac am bob mantais a fwynhawn mewn celfyddyd, gwyddoniaeth, llenyddiaeth a cherddoriaeth. Clodforwn dy enw o Dduw. Am i ti ein harwain i thadnabod yn well, drwy dystiolaeth, apostolion a proffwydi, am fywyd eglwys ar y ddaear, ac am dy ddylanwad gwir a gwragedd diwiol a da. Clodforwn dy enw o Dduw. I'w chlaw pob dim am Iesu Grist ein gwaredwr a'n harglwydd, dy unig anedig fab, a'i fod yn ein galw i'w ddilyn fel disgyblion. Clodforwn dy enw o Dduw. Galluogan ni o Dduw i ymateb i'th gariad ac i ddaioni mawr tuag atom drwy gyflwyno ein hunain yn ebyrth byw, sanctaidd a chymeradwy i ti. Trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Rydyn da ni eisiau'ch help chi. Y band bore yma ydy Meryl Nielsen a fi, ac felly da ni angen eich lleisia chi wrth i ni glodfori Duw hefo yn gilydd. A da ni'n cychwyn, dwi wedi dewis 3 reit syml y bore yma, os fedra i ffeindio'r cods yn y fan yma. Sefyll o dan adain cariad Duw, a ddaw a hedd i ni. Da chi'n cofio sefyll o dan?
Sefyll llwyd yn adain cariad Duw, a ddaw o heb i mi. Neithi'r ei ewolus yn ei byw. Brydoliaeth, moriant i ddod. Plygu wrth ei draed i'w bod nawr, gan fyw mewn harmoni. Un o gyda'n gilydd yn ei mawr. Teilwng, teilwng, teilwng yw eroi. Gwlwm cariad sy'n ei chlymu nawr, i fod yn un a fi. I thewyrchus plygan i ei tad. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd yw Da iawn, diolch i chi. Clodfori Duw hefo yn gilydd. Jyst cyfeirio ti neu ddau o bethau. Mae'r Cristion wedi dod i law, llifin diweddara, ond dwi ddim wedi cael y rhestr gan Arfon pwy sy'n derbyn y Cristion. Felly os dywch chi ata fi ar y diwedd, allai sgwennu'ch enw i lawr. Wedyn, pwysleisio eto rhestr Open Doors, mwyn yn hannog ni i weddio. Gwybodaeth am 50 gwlad lle mae pobl yn cael ei erlyd oherwydd ei ffydd, a maen nhw'n annog ni'n gyson i weddio. Sa chi'n dewis un wlad bob wythnos mewn blwyddyn, da ni wedi mynd trwy yr hanner cant. Mae yna gopia am ddim ar y bwrdd yn y cefn. Ac yna y trydydd peth ar y sleid nesaf ydy hwn, mae hyfforddi yr annibynwyr o dan arweiniad Carwyn Sudol yn Llanuwchlyn yn trefnu cyfres 6 sesiwn yn archwilio gwahanol agweddau o fywyd yr eglwys. Falla bysa hwn o ddiddordeb i chi. A cofiwch, mae'r Beibl yn sôn am offeiriadaeth yr holl saint. Bod pawb o hwnna ni mewn eglwys yn weinidocion. Dwi wedi cael y neilltuo i wneud gwaith arbennig, 3 pheth, pregethu'r gair, bugeilio'r praidd a gweinyddu'r sacrament. Ond da ni gyd yn weinidocion. A mae ganddo ni yn cryfdera a'n gwendida, ac felly mae hyfforddi'r annibynwyr yn annog pawb ohona ni ystyried y sesiynau. Ifan Olin Pyw Llanuwchlyn yn sôn am weinyddu'r eglwys, trefnu eglwys, rhedeg eglwys yn effeithiol. Mae yna ofalaeth ganddyn nhw yn Llanuwchlyn. Wedyn fyddai'n sôn am cynnal cyfarfod eglwys ac yn rhoi cefndir bod yn eglwys annibynnol. Be di'r gwahaniaeth rhwng eglwys annibynnol ac eglwys Gatholig neu eglwysi Anglicanaidd? Pam yn bod ni'n teimlo bod y ffordd annibynnol yn addas, a dwi'n credu bod o'n addas ar gyfer y cyfnod yma yng Nghymru. Mae yna gryfdera mawr yn perthyn, a fyddai'n mynd trwy bod yn gorff Crist, ac hefyd yn sôn am y cwrdd eglwys hefyd. Wedyn, beth ydy diacon? Mae gan Betty Wyn James yn Gaerfyrddin beswmbrath nifer o ddiaconiaid. Mae gan ddi ofalaeth o 5 eglwys. Ac felly, does na neb fwy profiadol na Betty Wyn yn y maes yma. Wedyn mae Gwilym Jeffs Angor
yn sôn am genhadaeth ac ymestyn allan, a da ni'n gwybod am y profiadau maen nhw'n gael yn Angor. Gweinyddu'r sacramentau. Mewn eglwys annibynnol, fe all unrhyw aelod roi yr cymyn a hefyd bedyddio plant neu oedolion. Diolch yn gyfyngedig i weinidog, yn bod ni'n tueddu i wneud hynny. Ac wrth i nifer gweinidogion leihau, mae yna fwy o ofyn ar y gynulleidfa. Hwna'n un difyr, a wedyn rhai eglwysi timoedd yn arwain yr eglwys. A mae aelodau Peniel a Bwlch y Corn wrth ymyl Caerfyrddin yn sôn am hyn. Mae Tom Evans yn Peniel ac Andrew Lenny, a maen nhw'n gwneud drwy tîm. Ac hefyd mae Alun Lenny, cefndar Andrew, yn Bwlch y Corn yn arweinydd tîm. Felly, amrywiaeth. A mae yna hybiau trwy Gymru o maes Bangor i Mini Street, a'r bwriad ydy gofyn i bobl i ddod i'r hub, fel bod ni hefo'n gilydd. Ac yn Mini Street mae yn hub ni. A da ni diolch i hyfforddi am ei gwaith. Reit, dwi yn cario ymlaen bore yma hefo y darn yn Effesiaid 6. Mae rhai ohonoch chi wedi bod yma yn ystod y bythefnos dwytha, lle mae Paul yn dweud, da ni mewn brwydr, da ni angen ymladd, a mae Duw yn rhoi'r arfau. Ond nid ymladd yn yr ystyr Putin, Netanyahu, Trump, ond brwydro ac ymladd mewn ffordd reit wahanol ydy'r alwad Gristnogol i ni. Ac o'n i am fynd trwy y darn yma yn bwyllog, yn lle bod fi'n rhithro, da chi bod, dwi'n dieddol o rithro yn aml, fel bod ni'n cael cyfle gwell i ddeall yr hyn sydd yn cael i ddweud. Wedyn, mae yna ddau fyfyrdod o'r yma, ddau fyfyrdod bach byr, a torri rhwng y ddau fyfyrdod. Mae y darn yma gan Paul, na i ddarllen o eto i ni gofio. Dyma'r peth olaf sydd i'w ddweud. Y penod ola llythyr Paul at yr Effesiaid, Ephesus, dinas yn Asia Leia, Twrci erbyn hyn. A mi oedd Paul yn y carchar yn Rhufain yn sgwennu'r rhain. Ac yn anfon pobl i fynd ar llythyr, a wedyn oedd y llythyr yn cael ei ddarllen yn Ephesus. Oedden nhw'n gwneud copi ac yn dweud wrth gynulleidfa arall, darllenwch chi'r llythyr hefyd i weld beth sydd gan Paul i'w ddweud. Dyma'r peth olaf sydd i'w ddweud. Byddwch yn gryf a chael eich nerth gan yr arglwydd a'r pŵer aruthrol sydd ganddo ef. Mae Duw wedi paratoi arfwisg i chi ei gwisgo yn y frwydr. Byddwch chi'n gallu gwneud safiad yn erbyn triciau slei y diafol. Da ni ddim yn ymladd yn erbyn pobl, mae'n brwydr ni yn erbyn bodau ysbrydol sy'n llywodraethu, sef yr awdurdodau a'r pwerau tywyll sy'n rheoli'r byd yma, y fyddin ysbrydol drwg yn y byd nefol. Ar Sul dwytha, fi o'n i'n ystyried yr elfen yma o fod yna bwerau drwg ar waith. Pam bod pobl yn gwneud pethau mor ddieflig? A nes i roi llun cerflun hefo crac drwy y cerflun. A da chi'n gwybod, bod ni fel dynoliaeth yn amherffaith, bod ni fel unigolion yn amherffaith. Ac yna bod na ddylanwadau drwg a tywych weithiau yn effeithio ar bobl ac yn effeithio arna ni. Fel bod pobl rhesymol yn mynd yn afresymol. Fel bod na bobl sydd yn ymddangos yn iawn yn gwneud pethau ofnadwy o ddrwg. A da ni'n gweld hynny ar y newyddion yn dyddiau ni. Creulondeb ofnadwy at bobl. Plant yn cael eu camdrin, merched yn cael eu amharchu, cyfoethogion hefo cyfoeth tu hwnt i'n dychymyg ni
A pobl yn marw o newyn yn y byd yma. Pobl efo digon o gartrefi a thai ac eto pobl fregus ar yn strydoedd ni. Cleifion ddim yn cael y gwasanaeth ddylia nhw gael. Ac os da ni'n meddwl bod o wael yng Nghymru a Phrydain, da ni'n meddwl am y byd ar gwledydd tlawd. A os di rhywun yn mynd yn sâl, does na ddim gwasanaeth meddygol. Felly, mae yna dywyllwch yn does. Da ni'n gorfod delio hefo fo. A mae'r newyddion da gan Iesu Grist yn delio hefo hwn. Un, yn dangos, yr hen air amdano fo oedd, yn ogystal y pechod gwreiddiol, oedd teyrnas y tywyllwch neu teyrnas y fall. Mae yna rhywbeth ynglyn â ni, does? Rhywbeth. Mae yna dywyllwch. A mae Paul yn esbonio fo fel bodau ysbrydol yn llywodraethu, awdurdodau a pwerau tywyll sy'n rheoli'r byd yma. A wrth ddweud wrth ni fod yn gryf, a dwi'n eisiau bwysleisio hyn, oherwydd dwi'n eisiau sôn am Iesu Grist a'r fuddugoliaeth a'r newyddion da sydd yn delio hefo hyn. Ond mae Paul yn sôn am y pwera yma, mae'n deud bod nhw'n gyfrwys, cynllwynion diafol, a mae Arfon di gyfieithu fo yn slei yn rhywle, ydy. Bod yr un drwg yn... safiad yn erbyn triciau slei y diafol. Mae o'n slei yn gweithio ar bobl. Dydy o ddim in your face. Mae o'n dylanwadu yn negyddol ar bobl. Mae o'n gyfrwys. Y gair groeg am y cyfrwys mae di methodeias. O'n i'n mynd i dynnu croes ifan bore yma am y methodistiaid, methodeias yma. Ond bod yna rhywbeth slei cynllwyngar, da ni ddim yn ddall, da ni methu rhoi yn byst arno fo. Nerthol, mae ganddo fo rywfaint o nerth, awdurdodau a llywodraethwyr, a drwg ynde. Yn dymuno drwg, pwerau ysbrydol, drygionus. Mae'n casau golini, dydy o ddim yn licio cyfiawnder, di o'm eisiau gweld moesau, di o'm eisiau gweld pobl yn troi at Dduw drwy'r Iesu. Ac fe ddysgodd Iesu ni weddio, fyna ni'n gweddio yn y munud, gwared ni rhag y drwg yndo, yn gweddi'r arglwydd. Gwared ni rhag y drwg. Ond yr hyn sy'n hanfodol ac yn holl bwysig i'w ddeall, ydy bod unrhyw bwera fel hyn wedi cael ei concro gan yr arglwydd Iesu Grist. A fod teyrnas Dduw yn gweithio yn erbyn teyrnas y tywyllwch. Oedd Iesu'n gwneud hyn tra oedd o ar y ddaear yn doedd. Oedd o yn iachau pobl oedd yn sal, oherwydd nid bwriad Dduw ydy salwch. Mi oedd yn sefyll ac yn cynorthwyo'r rhai hynny oedd yn newynog ac yn dlawd. Nid fel hyn mae'r byd i fod. Meddyliwch am borthi'r 5,000. Oedd y pobl eisiau bwyd, dyma'r disgyblion yn dweud, Iesu gyrra nhw i gyd adre. Dyma Iesu'n dweud, rhowch chi rhywbeth i'w bwyta iddyn nhw. Dyma'r disgyblion yn dweud, sut allwn ni? Does gynnon ni'n digon o arian. A dyma Iesu'n dweud, dewch ar bara a'r pysgod sydd ganddo chi, ac fe ddefnyddiwn ni'r adnoddau sydd ganddo ni i fwydo'r 5,000. Stori arall am bwydo'r 4,000, ac yn gwneud hynny'n wirthiol. A mi oedd hwn yn rhan o'r frwydr yn erbyn y tywyllwch, sydd yn gwneud pobl yn newynog ac yn anghennus. Mi oedd efo'r tlodion, y bregus, y sal, ac mi oedd o'n erbyn awdurdodau drwg. Ac wrth gwrs, drwy y groes, dyma fo'n concro y tywyllwch yn llwyr, yn delio efo pechod, ac yn dod â bywyd newydd. Fel yn bod ni drwy ffydd ynddo fo, yn gallu byw bywydau cyfiawn, a meddylgar, a hael, a charedig. A mae'n gyd yn rhan o'r frwydr mewn gwirionedd, i ddod â teyrnas Dduw i'r byd. Ac oedd Paul yn pwysleisio hyn, so fedra ni gael y sleid nesaf. Yn Colosiaid, yr ail, mae'n dweud, pobl baganaidd o'r cenhedloedd ydych chi,
yn farw'n ysbrydol o achos eich pechodau. Ond gwnaeth Duw chi'n fyw gyda'r Meseia. Mae wedi maddau eich holl bechodau ac wedi canslo'r ddogfen oedd yn dweud faint oeddan ni mewn dyled. Cymerodd ei hun y ddogfen honno a'i hoelio ar y groes. Wedi iddo ddiarfogi pwerau a'r awdurdodau, arweiniodd nhw mewn prosesiwn gyhoeddus fel carcharorion rhyfel wedi concro ar y groes. A wedyn y darn bendigedig yn Rhufeiniau'n 8. Ond da ni'n concro'r cwbl i gyd. A mwy, am fod y Meseia wedi'n caru ni. Dwi'n hollol sicr bod dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth ei gariad ef. Dydy marwolaeth ddim yn gallu, na'r un profiad gawn ni mewn bywyd chwaith. Dydy angylion ddim yn gallu, na phwerau ysbrydol drwg. Dim byd yn y presennol nac yn y dyfodol, dim byd ym mellteroedd eitha'r gofod, nac yn y nyfnderoedd y ddeian. Na, does dim yn y bydysawd yma greodd Duw yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yn ein harglwydd ni y Meseia Iesu. Felly, da ni'n fuddugol, da ni'n goncwerwyr. Sam hawl gan y tywyllwch arna ni o gwbl, oherwydd fod Iesu wedi concro nhw. Da ni'n rhydd. A mae Pant y Celyn yn sôn am hyn yn un o'i emynau. A chydig flynyddoedd yn ôl nes i wneud recordiad o eiriau cyfarwydd, gobeithio fydd o'n gweithio yn o lew, o Yn Eden Cofiaf Hynny Byth. Gan i weld sut mae'n swnio.
geiriau Arglwydd, da ni diolch am gyfle i daddoli di gyda'n gilydd. Sefyll o dan adain cariad Duw a ddaw a hedd i ni. Ac mewn byd cymysglyd a dryslyd, da ni diolch am y fraint o ddod ar dir sefydlog yn ffydd yn yr arglwydd Iesu. Y graig sydd ddim yn siglo, hyd yn oed os di'r môr mawr o'n cwmpas ni yn stormus. Ac yng nghwmni'r arglwydd Iesu yn bod ni'n gallu profi cariad sydd ddim yn cael ei goncro. Profi tangnefedd sydd ddim yn cael ei chwalu gan amgylchiadau yn bywyd na digwyddiadau o fewn i ddynoliaeth. A da ni wirioneddol yn trysori y fraint honno, yn bod ni'n gwybod yn bod ni'n saff yn yr arglwydd Iesu Grist. Y trais, y tywyllwch sydd yn gallu dod i'r wyneb, yn bod ni'n llawenhau yn yn ceidwad, ac yn dy gariad ac yn yr iachawdwriaeth. Ac wrth daddoli a diolch, da ni'n teimlo cymhelliad fwy a mwy i rannu y trysor sydd ganddo ni, gyda'n cyd-ddinasyddion, yn fyd-eang rhwng y cenhedloedd, yn ryngwladol yn Ewrop ac yma rhwng cenhedloedd Prydain, ac yma yn ein cenedl ni, cenedl y Cymru. Oherwydd mae dy deyrnas di yn dod â chyfiawnder, yn dod â thegwch, yn dod â chariad, yn dod â charedigrwydd, yn dod â chonsyrn dros bobl eraill. A dysg ni sylweddoli pa mor freintiedig yda ni o fod yn Gristnogion. Mae'r byd dangen di a teyrnas dy dangnefedd yn Iesu Grist. Gwna ni yn genhadon effeithiol drwy'n geiriau a thrwy yn gweithredoedd i yr efengil Gristnogol.
Mae yna lot o bethau'n chwilio trwy'n meddyliau ni ar fora Sul fel hwn. O ddigwyddiadau rhyngwladol i ddigwyddiadau teuluol a personol. Alla bod rhai o'na ni'n meddwl am rhywun o'r teulu y bore yma sydd angen yn gweddi. Da ni'n pryderu amdanyn nhw. Alla bod yna rhywbeth sydd wedi digwydd yn ddiweddar sydd wedi'n upsetio neu'n dychryn ni yn bersonol. Helpa ni ddelio hefo hynny ac i gael nerth i ymdopi mewn ffydd. Fe wedi hwn dros y gymuned Iddewig yng ngwledydd Prydain sy'n cael i bygwth a'i camdrin oherwydd yr hyn sydd yn digwydd yn Israel a Gaza. A dyn ni sylweddoli nad rhain yma sydd yn gyfrifol am weithredu Llywodraeth Israel sydd mor ddieflig ar hyn o bryd. A bod hawl gan bobl o bob crefydd a ffydd, neu dim ffydd, i fyw mewn heddwch o fewn ein gwledydd ni yma ym Mhrydain. Da ni'n gofyn y byddan nhw yn cael ei amddiffyn, y byddan nhw'n cael rhyddid i addoli, i fynegu i safbwynt hwy, heb deimlo i bod nhw dan fygythiad gan eraill. Ac fe wedi hwn dros y bobl sydd yn teimlo casineb tuag at Iddewon. A tuag at bobl wahanol iddyn nhw eu hunan. Boed y bobl hynny yn Fwslemiaid, yn Hindwaidd, yn Gristnogion, yn anffyddwyr. Y byddi di'n toddi y casineb sydd ynddyn nhw, fel eu bod nhw'n meirioli tuag at eu cyd-ddynion. Yn sylweddoli nad ydy casineb a trais, ond yn arwain at ragor o drais a chasineb, tyrd yn yr ysbryd glân i ddylanwadu arnom. Ar un modd hefo arweinyddion cenhedloedd y byd, yr anoethineb mawr sydd yn perthyn i lawer ohonyn nhw, yn paratoi am ryfel di-ddiwedd, yn gwario biliynau ar biliynau ar arfau, sydd yn cael eu cynhyrchu mwyn lladd ac amddiffyn ac ymosod. Boed eu dysbryd i ddylanwadu yn dda arnyn nhw. A'i bod nhw'n ceisio creu perthynas gyda chenhedloedd eraill, nid yn seiliedig ar drais a gorthrwm, ond ar drafod a chyd-ddealltwriaeth, dadla y materion sydd yn ei gwahanu, ond bod y dadla hynny mewn heddwch. Ac yma yng Nghymru, da ni wynebu etholiad i'r Senedd dydd Iau, ac yn gofyn y byddi di'n goruwch lywodraethu dros yr hyn fydd yn digwydd. Da ni'n gweddio dros y pleidiau i gyd, dros yr arweinyddion, a dros y bobl hynny sydd wedi bod yn gweithio yn ystod yr wythnosau dwytha, yn cyhoeddi i pwyslais. Fe wedi hwn unau y bydd pobl dda a doeth a chyfiawn a meddylgar yn cael ei ethol i'r Senedd ar gyfer y blynyddoedd sydd yn dod. Pobl fydd yn hyrwyddo cyfiawnder yma yn ein gwlad ni, yn creu harmoni a chyd-ddealltwriaeth, yn bod yn feddylgar tuag at y tlawd a'r anghenus, a'r teuluoedd, a'r hen, a'r bregus, a'r digartref yn ein plith ni. Yn bod ni yn genedl sydd yn gynnes ac yn groesawus i bobl sydd yn wahanol i ni yn hunan. Yn bod ni fel cenedl y Cymru yn ein hamrywiaeth mawr yn gallu camu ymlaen mewn hyder i fod yn wlad ffyniannus. Da ni'n gweddio dros yr economi a dros yr diweistra a'r frwydr fawr i ddod â digon o arian a threthu i gynnal yn gwasanaethau
o fewn i'n cymunedau. Arglwydd, fe gyflwynwn yr etholiad dydd Iau i dy ddwylo di. A hynny'n enw y brenin mawr, Iesu Grist, a'n dysgodd i weddio gan ddweud ein tad ar y ddeiar fel yn y nef. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein troseddau, fel rydym ni wedi maddau i'r rhai troseddodd i'n herbyn. Ffaid a'n dwy'n i'n braw, yn gwared ni rhag drwg. Bydd eiddo ti y deyrnas, gallu a'r gogoniant. Amen. Ganu distewch cant mae presenoldeb y Crist gyda'n gilydd os wedi'i ffeindio'r cods yn y fan yma yn y llyfr bach. Mae'r llyfr bach di bod yn ffrind i mi ers dyddiau'r exam. Distewch. Da ni'n angen capo ar gyfer hwn, dwi'n mwyn. Distewch. Reit. Gawn ni godi ganu. Distewch cant mae presenoldeb Crist, y santai fynd llaw. Dewch blygwch ger ei bron, mewn dwmar gedi glaw. Dieddio Dyw ei mynd, tesau mae santai ble. Distewch cant mae'n presenoldeb Crist, y santai fynd llaw. Distewch cant gogoniant Crist ei hun, o'n gylch lewer tan gryf. Fel isga santai dan, ys blandeb rif. Awoch chi syw ei nef, breswylydd mawr y ben. Distewch cant gogoniant Crist ei hun, o'n gylch lewer tan gryf. Distewch cant mae merthyr ar glirio'n yn sefyll yn ein glid. Dawyn iachau yn awr, yw'n yn aml glid. Dyw ein hegwanlydd, dydd ein nerfan yw'r ffyrdd. Reit, ac yn fyr, gynno ni ychydig funudau. Rwan, ta ni sôn am y frwydr yma. Felly, mae Duw drwy'r arglwydd Iesu yn galw ni i'r frwydr. Nid brwydr llysfennol hefo arfa arferol, ond brwydr dros gyfiawnder, brwydr o gariad, brwydr o ennill y byd. Mae yna gymal bach gyn Paul yn does. Trechwch chi rygioni a daioni. Bo ni yn trechu rygioni hefo daioni cariad Duw. Ond sut da ni'n gwneud? Wel, mae Paul yn mynd yn ei flaen ac yn dweud, felly gwisgwch arfwisg mae Duw yn ei rhoi i chi, mwyn i chi ddal eich tir pan bydd pethau'n ddrwg a dal i sefyll ar ddiwedd y frwydr. Felly, da ni'n gwisgo'r armor mae Duw yn ei roi i ni
mwyn i ni frwydro dros deyrnas Dduw mewn byd sydd yn aml iawn yn ymddangos yn ddrwg. Da ni'n sicr be oedd Paul yn ei olygu hefo'r gair dydd drwg yma. Ac felly dwi'n cymryd yn bod ni'n gallu gymryd o'n gyffredinol pan da ni'n gweld pethau'n ddrwg, bod ni'n sylweddoli yn bod ni mewn brwydr a bod Duw yn rhoi arfa i ni. A dwi'n teimlo ar hyn o bryd, dwi'n yn gwybod oherwydd bod gynnon ni gymaint o gyfryngau, bod pethau reit ddrwg yn y byd ni, da chi'n gwybod? Os oeddech chi'n byw yn 1850, o gynnoch chi ddim teleffon yn dweud pethau negyddol wrthach chi trwy'r adag. Doedd gynnoch chi ddim newyddion am 6 a 10 yn dweud, dyma'r erchyllderau sydd yn digwydd. Oedd o'n cymryd wythnosa i newyddion gyrraedd Cymru ym 1850. Ac yn aml iawn, hyd yn oed os oedd pethau'n digwydd yn Llundain, oedd o'n cymryd wythnos i gyrraedd Bangor, a hynny'n aml oherwydd y goets fawr, dyna pan dwi'n sôn am Bangor. Oedd y goets fawr yn dod, a wedyn oedd pobl y goets fawr yn dweud, da chi wedi clywed beth sydd wedi digwydd yn Llundain? Os oedden nhw'n digwydd yn Ffrainc, ac mae yna ddywediad yn Ngwynedd, pwy sydd wedi dweud hynny wrtha ti? Pobl y goets fawr. Os da chi'n eisiau dweud pwy sydd wedi dweud rhywbeth. Rwan, da ni'n cael yn pledu, da ni'n cael yn bomio hefo newyddion. A'r newyddion yn aml iawn yn negyddol ac yn bwydo agwedda ddigon afiach. A wedyn gynnwch chi'r apps yma, a YouTube, a Twitter, a TikTok, a Instagram. A mae'n lot o bethau negyddol a treisgar arnyn nhw erbyn hyn ynddo. Ydy hi'n ddydd drwg? Ydy hi'n fwy drwg nag y bu o hi? Dwi'n ama, cos mae'r byd weithiau'n gallu bod yn le negyddol o ddegawd i ddegawd yn dydi, mewn gwahanol ffyrdd. Ond be mae Paul yn dweud, be mae'r Efengil yn dweud ydy, brwydrwch dros y da, ymladdwch dros gyfiawnder, rhannwch yr Efengil am Iesu Grist sydd yn dod â trigaredd a maddeuant gan Dduw. Safwch yn gadarn a gwisgwch holl arfau Duw. Gynnau lyniad yma, gynnau lun yma. Cei Felin Heli di hwn. Ac oedd rhai o'n hyn deidia fi yn gweithio yn y chwareli. Ac oedd un o'r rhain, dwi'n am ddweud pa un, y funud yma, i waith oedd cyfri llechi oedd yn mynd ar y llonga, oedd yn mynd ar hyd a lled y byd o Cei Felin Heli. A mi oedd diwydiant chwareli yn fawr, oedd yr llechi'n fama'n dod o chwarel Dinorwig, a dyna pam oedden nhw wedi newid yr enw. Pobl di-Gymraeg methu dweud Felin Heli, da chi bod, Port Dinorwig. This is Port Dinorwig. Oherwydd y chwarel. Ond Felin Heli oedd o cyn hynny, a Felin Heli ydi o erbyn hyn. A dyma lun arall o'r rhai oedd yn gweithio yn y chwarel. A mae un o'r rhain yn un o'n hyn deidia fi. Pa un? Pa un di'r cwestiwn? Edward oedd ei gyfenw fo. Oedd ei dad o yn rhedag siop weatherglass yn Felin Heli yn gwneud nhw. A da ni'n dallt yn union pam bod hwn yn gweithio yn y chwarel a'i dad o'n gwneud ffortiwn yn y siop y weatherglass. Pa un sy'n debyg i fi, ddech chi fel? Mae Enfys yn deud yr un ar y chwith yn smocio gan eistedd lawr yma na, ac yn gwneud dim byd. Mae Tudur yn deud hwn yn y canol. Mae hwn yn ddyn golygus, iawn pa bynnag oedd o, mae'n rhaw. Tudur oedd yn iawn, yr un yn y canol yn gwisgo i gap. Mae yna reswm pam dwi yn deud hyn. A'r reswm ydy hyn, pan oedd y chwarelwyr yn gweithio, mi oedden nhw'n cael darn penodol o graig yn y chwarel, oedden nhw'n galw hwnnw'n fargen. Yn y ponc oedden nhw'n cael y fargen, ac yna mi oedden nhw'n gweithio
yn tynnu llechi allan o'r fargen honno. Oedd o'n waith budur, peryglus, llychlyd, oedd yn effeithio ar iechyd nhw. Ond mi oedd gan y chwarelwyr tools arfau i wneud y gwaith. A dyma rhai o'r tools oedd ganddyn nhw: morswilion, cynion, canwyllau, powdwr gwn, lletem. Chi'n gwybod beth ydy lletem? Da iawn. Wedge oedden nhw'n ddefnyddio i hollti'r graig. Chreu lleten o dan y drws yma yma. Neu yn y saws yma, cariad ydy wedge, de. Ond wedge. Ond nid cariad ydy lletem. Oedden nhw'n hollti y creigia. Oedd ganddyn nhw geibia, oedd ganddyn nhw rawia. Rheina i gyd yn tools, yn arfau, oedden nhw'n ddefnyddio i weithio y graig. Ond, yr hyn sy'n syndod i ni erbyn hyn ydy fod y chwarelwyr yn gorfod prynu y tools i hunan a thalu am y tools allan o'i cyfloga. A gan pwy oedd siop oedd yn gwerthu'r holl bethau yma? Gan y cwmni oedd yn rhedeg y chwaral. Felly oedden nhw'n cael eu cyflog, wedyn oedden nhw angen tools newydd, oedden nhw'n mynd i siop y perchnogion ac yn gwario eu cyflog ar tools, yr arfau oedden nhw angen i weithio ar y graig. Oedd hynny'n digwydd yn y Pylla Glo hefyd. Bod cwmnïau mawr yma yn manteisio ar ei gweithwyr. Oedden nhw'n darparu arfau hunan. Ond yng ngwaith teyrnas yr arglwydd Iesu Grist, da ni ddim yn darparu'r tools yn hunan. Mae Duw yn rhoi'r arfau ni i wneud y gwaith yn effeithiol. Ac yr wythnos nesaf, byddwn ni, wythnos nesaf, ia degfed, bydda ni os Duw a'i mynd yn dod at rhai o'r tools. Am berson, gyda ni lun arall i gloi, dwi'n meddwl, ia. Am filwr felma oedd Paul yn meddwl wrth sôn am yr arfau. Mae'n sôn am gleddyf gwregus ydy'r cyntaf. Awn ni at hwnnw bore dydd Sul nesaf. Safwch gyda gwirionedd wedi rwymo fel belt am eich canol. So, da chi'n gweld y belt, a oedden nhw'n gwisgo togas, oedd y belt yn bwysig. Oedden nhw'n hongian arfau eraill oddi ar y belt. Ac felly, wedi rwymo fel belt am eich canol. A bore dydd Sul nesaf, fyddwn ni'n dechrau edrych ar y tools mae Duw yn ei roi i ni mwyn brwydro dros deyrnas a chyfiawnder Duw yn y byd yma. Mwyn i enw. Amen. Ac i gloi, ni gael hwn, da ni angen capo ar gyfer hwn. O lein i'r byd, da chi'n gwybod yr un yma hefyd. O lein i'r byd. Dau. Ydy cael ei dal. Helo. Meddwl, ti'n gynt na ni. Lle da ni'n cychwyn? Ti'n gewch chi sefyll i ganu i gloi? O lein i'r byd eitha slawr i'ch werthw, ac oedd fy gael i weld. A dyma fi'n addoli, dyma fi'n ymdrefnu, dyma fi'n dyleru Dyw. Lydden dyfeddu
rhyw. Brenin, brenin, oedd adar yn edrych. La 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 la. Rastafari. Dinadoi, kembali kembali, kembali ke kasih Tiudu. Beti mor berchabedi, o mor bendigedig, ar glög mor gabedi, rwyt mor hyryw. Diolch Meryl am roi ni ar ben ffordd. Gawn ni rannu y fendith efo'n gilydd. Gras sy'n harglwyr Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fydd o gyda chwi o'r awr hon i byth. Amen. Diolch yn fawr, mae yna banad i ddilyn.